Sian do inong, sian samping i anak mana inong? Di Saruma Paranak. Pasal, Bang. Video do, video, ndang foto. Berbahagia tiap rumah tangga, di mana kaulah tamu yang tetap dan merasakan tiap sukacita. Tanpa Tuhannya tiadalah lengkap. Di mana hati girang menyambutmu dan memandangmu dengan berseri. Tiap anggota menanti sabdamu dan taat akan firman yang kau beri. Berbahagia rumah yang sepakat, hidup sehati dalam kasih-Mu. Serba tekun mencari hingga dapat damai kekal di dalam sinar-Mu. Di mana suka duka kan dibagi, ikatan kasih semakin teguh. Di luar Tuhan tidak ada lagi yang dapat memberi berkat penuh. Berbahagia tiap rumah tangga, di mana kaulah tamu yang tetap dan merasakan tiap sukacita. Tanpa Tuhannya tiada lengkap. Di mana hati girang menyambutmu dan memandangmu dengan berseri. Tiap anggota menanti sabdamu dan taat akan firman yang kau beri. Betapa hatiku berterima kasih, Yesus, Kau mengasihiku. Horas. Jadi marhite i ma di hita saluhutna, tarlobi di hita na mardongan tubu, di hita na mardongan tubu saluhutna Tampubolon, na sian Lobutolong Sipahutar, angka bapa, angka ompu doli, asa dos tahinta, asa dos rohanta, asa dison hita marnatampak, asa tamulai, asa tapatupa acara na naeng sipatupaonta dope tu angka amanta raja na tarsoripada, tarlobi ma di raja ni hulahulanta apala di tingki on. Marhite i ma, suang songon i ma nang di hamuna dongan tubunami na adong saluhutna di pintupintu on, asa dison ma hita saluhutna marnatampak. Suang songon i dongan tubunami Tampubolon na sian Tangga Batu, Parik Sabungan, saluhutna ma hita marga Tampubolon, asa dison hita marnatampak, asa tamulai acaranta laho mamboan satongkin hita annon tua ni gondangta. Suang songon i ma nang anggi dolinami Silalahi, dongan saboltoknami Sitompul, rap ma hita dison marnatampak saluhutna di pogu ni alamanta apala di tingki on. Gabe jala horas di hamu amanta raja, inanta soripada, nang di hamu di amang pandita nang inang paris nangkin, sian hami sian suhut paranak dohot na mardongan tubu Tampubolon na adong di sipintupintu on, mandok mauliate tu hamu saluhutna, di natuatuanami, di amanami, inanami, manang di hamu raja ni kahanggi, raja ni hula, raja ni boru, raja ni aleale. Parjolo sian hami bona hasuhuton di hamu dongan tubunami na hudapot hami na di sipintupintu on, sian hami angka ompung doli, tung mandok mauliate do tu hamuna di siala di haradeon ni rohamuna. I ma di apala sadari on di na patupahon panggararon di adat na gok hita tu hulahulanta marga Pasaribu. Rade do rohamu di na mangkundulhon apala di ari sadari on. Anggiat ma tutu angka ompung doli, siada tangiang, siada pangidoan. Toho ma nidok ni angka ompunta sijolo tubu, na siada anak siada boru do hita di angka ulaon, di angka dos ni roha, asa dapot haulion, dapot hadengganon. Anggiat ma tutu marhite di dos ni rohanta i, sai tubu di hita anak sitandalion dohot boru na boi paulameon. Anggiat ma tutu di angka dos ni rohanta i, martanda songon dia ma situtu dongan dalan di angka haulion di tua, di las ni roha, hasangapon, hagabeon, sipasahaton ni Amanta Martua Debata di hita na mardongan tubu, sahat tu anggi dolinta, dongan saboltokta, sahat tu borunta saluhutna. Nuaeng pe di hamu amanta raja, inanta soripada, ala mulaannami nama songon tortornami mambuat tua ni gondang hami di hami na marhahamaranggi, di hamu amang raja, inang soripada, dibuat hami pe dison berupa musik, ndang ala ni hasangaponnami, ndang ala ni hagabeonnami angka rajanami, inang soripada. Alai na tonggo hami mangido tangiangmu jala mangido tangiang tu Amanta Pardenggan Basa i, asa anggiat dipasahathon tu hami na marhahamaranggi tu angka tingki na naeng ro, asa gabe ianakkonnami on tubuan anak tubuan boru tu angka tingki na naeng ro marhite tangiangmu amang raja. Hami di hami na marhahamaranggi saluhutna, i ma na mangkalashon di manjalo pasupasu pardongansaripeon di anak dohot parumaennami apala di tingki on. Nuaeng pe amang pandenami, asa Sianjur inna mulamula, Sianjur mula tompa, asa baen damang ma gondang mulamula, laos padomu damang ma tu gondang sombasomba. Mauliate ma amang na malonami, liat barita parhorasan di hami saluhutna na marhahamaranggi, baen damang ma gondang mangaliati. Jadi mauliate ma di bona ni hasuhuton. Marhite i pe nuaeng, nga boi be hulala di hita na mardongan tubu, nga boi be itortorta, nga boi be dos rohanta, tapangido ma hasahatan ate. Jadi mauliate ma, nuaeng pe amang pande nami. Ala nunga simpul hami saluhutna manortor di na buat ni gondang hami di hami saluhutna na marhahamaranggi. Nuaeng pe amang pande nami, asa baen damang ma hasahatan, laos padomu damang ma tu sitiotio. Gabe amang. Mauliate ma di hita na mardongan tubu, unang ma jo itorta i. Hita di basa tingki on, ala basana dohot ulina di hita, i ma di pamasumasuon ni tulang nami dohot nantulang nami. Dohot do hami gok las ni roha di basa tingki on, i ma di na mangudurhon anak ni huria i tu bagasna. Ala ni i tulang, nantulang, molo sian hata ni Tuhanta i nian, hamu do mandokkon hata tu hami. Alai naung dihatahonmuna i di huria i, i ma pausor-usor hamuna di rumah tangga i, asa gabe rumah tangga na marbahagia hamu. Ia horas ma hamu hulahula nami, ba horas ma hami sasudena pamoruonmuna, i ma hata sian hami tu hulahula nami saluhutna, boti ma. Mauliate di hamu raja ni boru nami saluhutna, di hilala roha, di hamu angka raja ni boru, amangboru, angka iboto nami, langsung ma pinta hamu gondangmu, raja ni boru. Dos rohanta na pinta gondang, pasahat tu hita na pariban. Laho mangido gondang nami. Parjolo sahali pangido hami tu hamuna, baen hamu ma jo gondang mulamula. Patumang damang ma na uli dohot gondang sombasomba. Mauliate pasahat hami tu hamuna pande nami. Ia borhat ma hami antong laho maniuk-niuk hulahula nami. Pasahat hamu ma. bagas angka hipason di hita ro tu inganan on. I ma di parsahoton ni amanta pandita di bagasan satingki on jala tarpasupasu di bagasan satingki on. Jala las mambaen adat na gok, pasahathon adat na gok tu marga Pasaribu. Di bagasan satingki on pe di hami na adong na di pintupintu on, i ma di lumu sada, dua, tolu, opat, songon i ma na sian Parsabungan, songon i nang sian Pintu Bosi, sesuai tu pangkophononmuna amang di bagasan tingki on, nunga dison be hami. Suang songon i ma nang seksi-seksi ni hurianta na adong na di pintupintu on. Nuaeng pe di hamuna saluhutna, ala tangkas di bagasan satingki on, ala mangido tongtong hipas ni daging do. Sada paduahon tongtong mangido hagabeon sian Amanta na martua Debata. Tongtong dipasahat Debata ma i di tongatonganta asa gabe nang hamuna nang tu joloan on situbuan anak, situbuan boru tu joloan on ditumpak Tuhanta di bagasan satingki on, tubu anak tubu nang boru di hamuna saluhutna. Nuaeng di hami angka na jongjong, angka na tuatua na adong na di pintupintu on, nang paradaton na adong di pintupintu on, Parsabungan dohot Pintu Bosi, suang songon i ma nang angka dohot seksi dohot angka margamarga na adong na di Sukadame, na di Sipintupintu, nunga resmi amang i dipasahat nasida nang tu hami, i ma na pola hubaen goarna i Sukadame. Jadi di bagasan satingki on pe, asi ma roha ni Tuhan, tongtong hipas ma hita amang di bagasan las ni roha. Tajalo ma pasupasu na sian Debata di tongatonganta saluhutna, asa gabe anak gabe nang boru tu luhutna hita di bagasan hahipason. Nuaeng pe di na laho mangolopi ma hami amang di hamuna hasuhutonnami di bagasan tingki on Raja Tampubolon. Molo tung pe na songon dia annon pambahenannami dohot pangaleannami di tangan ni amanta pandita dohot inanta, suang songon i ma di bagasan satingki on, ba tung so mangaris pe hita amang, hami na laho pasahathon sipasahatonnami, na boi pasahatonnami, pasahatonnami ma tu amanta pandita dohot inanta pandita. Di bagasan satingki on pe hupasahat ma tu hami mulamula pasombu, padao ma tu sombasomba i. Gabe amang, gabe. Asa liat horas ditumpak Tuhanta, dipasahat ma i di tongatonganta hahipason i tu joloan ni ari on di amanta si Tampubolon. Hipas ma nasida na laho manguluhon hurianta on. Alana tangkas dilehon Debata tu nasida tohonan i, ingkon nasida uluan di hurianta on. Nuaeng pe di hamuna pandenami. Gabe amang. Laho mangaliat ma hami. Baen ma jolo tortor liat, liat gabe liat horas, gabe anak gabe boru. inanta soripada, Raja Paradaton, Parik Sabungan dohot Pintu Bosi. Mauliate do amang, hudokhon hami tu hamuna di haradeon ni rohamuna di na mangadopi pesta pernikahan manang pangkara ni adat na gok sian hami hasuhuton tu hulahula i marga Pasaribu. Ro do hamu di na laho manumpahi hami, mangurupi hami. Na balga nangkin amang, hurajumi hami do marhite sian hata ni Tuhan naung dipasahatmu lumobi sian tongatonga ni huria i di seksi na adong di hurianta i, sian lunggu 1, 2, 3 sahat tu 4, tangkas do dipasahat hamu. Anggiat ma tutu angka amang pos rohanami, asa tongtong buathon hamu di tangiangmuna di anaknami dohot di parumaennami, asa anggiat siganjang umur, sijalo gabe sinamora nasida na mambahen sangap di joloanta, tarlumobi ma nang di jolo ni Tuhanta. Di siala na uli na denggan naung binahenmuna i, holan hata mauliate do pasahat hami. Sai anggiat ma angka amang dohot hamu angka inang, sai dilehon Tuhan ma di hamu angka ganjang ni umur, hahipason di pamatang, dilehon di angka na sinangkapan na pingkiranmuna, asa tongtong boi hita marlas ni roha tu angka ari na mangihut. Songon i pe hata mauliate sian hami, sian bona hasuhuton. Mauliate godang ma hupasahat hami, mauliate. Mauliate ma amang suhut di bagasan satingki on. Tangkas di bagasan satingki on na mangido pasupasu do. I ma di ulaonta di bagasan satingki on manggohi adat tu raja i, Raja Pasaribu. Di bagasan satingki on tangkas Purba, tangkas do Angkola. Nunga dipatupa hamu ulaonta di bagasan satingki on. Sai tibu ma dapot hamu angka parsaulian tu joloan ni ari on, hagabeon ni anak, hagabeon ni boru tu joloan ni on. Di bagasan satingki on pe nunga sahat hatanami tu hamu, sahat solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat hatanami on, sahat ma jaloonta panggabean parhorasan i. Amang pandenami, baen ma hasahatan, padomu tu sitio i. Gabe amang, gabe. Mauliate ma. Di hamuna amangborunami, keluarga besar marga Tampubolon, hami nunga jongjong dison, tulangmuna sijalo tintin marangkup dohot tulangmuna, hulahulamuna sudena, rap dohot angka paribanmuna, sude hami dison boru, bere nang ibebere. Parjolo hita mandok mauliate tu Debata, hipas do hamuna hudapot hami, i ma di siala na manjalo pasupasu parbagason berenami, amang panditanami, rap dohot borunami inang dison. Anggiat ma hinorhon ni ulaonta on gabe rumah tangga na denggan hamuna berenami rap dohot borunami di jolo ni keluarga, lumobi ma di adopan ni Tuhanta. Hinorhon ni i, sian las ni rohanami, naeng ro ma hami pasahathon memenami tu hamuna, anggiat ma haroronami i mambahen las rohamuna. Amang pargonsinami. Gabe amang, gabe. Jadi mauliate ma andorang so diuti raja i di hamu tulangnami. Gondang somba laos padomu ma tu mulamula. Mauliate laho manomba, nomba hamu hulahulanami. Tung songon dia pe angka rajanami, somba ni adat, somba ni uhum, sian hami saluhutna raja ni anakkonmuna. Adong do hata ni natuatua, ndang sundat inna pudun, nang so sangkop palia. Ndang sundat inna uhum rajanami, nang sibahenonnami na so sadia. Tung songon dia pe annon pangalopannami maradophon hamu raja i, las ma rohamu di hamu saluhutna hulahulanami. Sidok boti ma hami di hamu hulahulanami nang tulangnami saluhutna. Nuaeng pe amang pandenami, asa borhat hami laho manombanomba hulahulanami. Baen damang ma gondang sombasomba i. hami songon natua, asa sititi ma sipahodong les ni ruma, tung songon i pe otik so sadia ma na hupasahat hami. Tu godangna ma anggo pinasuna. Amang pargonsi nami. Jadi, jolo ma mauliate on do. Olo, Amang. Jadi mauliate ma di hamu tulang nami nang hamu hula. Damang ma sitiotio las padomu, damang ma tu hasahatan. Horas, horas, horas. Di hamu. Langsung dison nama dohot tulang nami, tandok saluhutna, udut, nang tulang nami Siregar, tulang nami Panjaitan, tulang nami Simanjuntak, Munte, Pardosi, saluhutna ma na hupandohi hami hulahula nami, nangkaningan i nga hugoari hami raja nami. Pe amang pande nami. Asa borhat hami laho manomunomu hulahula nami saluhutna, ala laho pasahaton ni nasida ma parbue pir tu hami raja ni anakkonna. Nuaeng pe amang pande nami, baen damang ma gondang na hombar tusi.